Pero Goku, mba'éiko ojehu ndéve? Ndéko ndekaruetereía. Nde, nde upái la akosina va'ekue ndéve. Oye, papá, ¿te sientes mal? Ndachevare'áinte. Neakãnundu mba'e piko? No, nahániri-ngo. Ani che nemamanóta. Ko'ág̃a ke chemandu'a amanomakuaíngo dos vése, péro ko'ág̃a nañeñandúi la upeicharãicha. Péro Goku, iraroitereíngo la nandekaruséi. Eréna chéve mba'épa ojehu ndéve. Mmm, nda'eséingo nde hína kuri pórke ndaropreokupaséigui. Mmm, jahechami, ryguasu, kure, ofalta ka'aju ro'o. Aha jeýta aheka. Eh, eh, mba'éiko la ojehúva chéve? Mba'e la oikóva? Ndaikatúi aveve. Nde rajórare! Aháta yvýpe! Korena! Uy, aimetete. Uy, pero qué chichón tan grande. Mba'éiko será la ojehúva ndéve? Qué raro, ndaha'éi chénepa oiméne dengue. Ya sé, eh, jahánte oporandu Ka'i Osama-pe. Ha'e ikatu oikuaa hína. Vyroreíko, anína ejepy'apýti vyrorei. Bueno, bueno, aháta. Jajotopáta ag̃aite. Mba'éiko péa? Péa ndaha'éi Ka'i Osama planeta. Péiko oiméne mba'e lugar hína. Qué raro. Moõ che aĩ. Vegeta, ko'ág̃a ikatu eho hína reunión de padres hápe hína. Oh, hola. Ah, ah, ah! Mba'e la oikóva? Ka, ka, Kakaroto! Si, ha'e che. Nde tavy? Ko'ág̃a he'úta hule. Péro ndaha'éiko ajaposégui. Entonces mba'e ejapo ko'ápe? Ha chéiko mba'e aikuaáta. Mba'erãiko che ajúta ko'ápe ahecha hag̃ua nde titi saingónte. Kakaroto! Jajotopáta!